Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngemeko ethethwa phaa nguJessica Motaung. Uthi uJessica Motaung xa ebethetha phaa exesikweni Kaizer Chiefs belontsha phaa iToyota Cup, uthi uJessica Motaung zininzi ke indaba ezizawuphuma nezimemezelo ezizawuphuma, kodwa ke le yokumemezela umqeqeshi yawumemezelwa phaa xa kudlalwa okanye ke xa kudlalwa phaa iToyota Cup. Yawutshilo xa kudlalwa phaa iToyota Cup, waphinda watsho ke wathi ke nomcimbi wekit entsha yeqela leKaizer Chiefs nayo yawubonakala phaa ngeToyota Cup. Wabuya ke futhi watsho ke wathi ke nabaqeqeshi abatsha abazawuncedisa phaa umqeqeshi omtsho weqela leKaizer Chiefs nabo bawubonakala phaa ngala mini kuzahlola ngayo ke iToyota Cup. Kodwa ke wayigxininisa into ethi ke kwiveki ezizayo ikhona enye into ezakwenzeka phaa ngaphakathi ke eNaturena. Bakhona ke abadlali abazokuphuma phaa ngaphakathi eNaturena. Zinintsi indaba nezimemezelo ke ezawuvakala phaa kwiveki ezizayo baphulaphula phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ileqa into yokubana ke yonke into ikhawuleze ibe secaleni elinye, kuthi kuyofika la date okubana iKaizer Chiefs mayidlale la Toyota Cup ibe yonke into isecaleni elinye. Wabuya ke uJessica Motaung wabamba ngazo zibini ke phaa kwaba baqeqeshi ke bebeqeqesha phaa iqela leKaizer Chiefs, umlumzana uSadrick Carr kunye ke noBen Yosef, esithi ke ubamba ngazo zibini kakhulu iyabulela ngentsebenzisana abathe banayo nabo, nokuthatha iteam le bayibeke phaa kuposition 3, nokuthatha iteam bayibuyisele phaa eAfrika. Uthi ke babulela kakhulu bemanagement eKaizer Chiefs, babamba ngazo zibini bebanqwenela lempumelelo. Esitsho ke sithi ke kodwa ke kuye kwajonga bathelekisa ke izinto ezithile, kwanyanzeleka into yokubana ke uBen Yosef kunye ke noCedric Carr bangabi savuselwa zicontract phaa liqela leKaizer Chiefs. Waphinda futhi ke uJessica Motaung wathetha ke ngeminded ke malunga nomqeqeshi lo umtsha. Wathi zonke ke zo zinto zawucaca kwiveki ezizayo into yokubana ke zeziphi izinto abazijongileyo malunga nalo mqeqeshi uzofika, izeziphi izinto bona beyiteam abazozidinga malunga nalo mqeqeshi uzofika. Kodwa ke nize nikhumbule into yokubana iKaizer Chiefs yiteam enkulu ekumele into yokubana ke iyaphumelela, ekumele into yokubana ke inenzuzo ezininzi ezifakayo ngaphakathi ke eNaturena. Ngamagama wakhe ke lawo ke uJessica Motaung xa ebethetha phaa kwiToyota Cup ngela xesha bekulontshwa phaa iToyota Cup. Baphulaphuli, ningangena ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.